YOLOBOX Extreme, YOLOBOX serisinin en üst modeli olarak tanımlanıyor. Dış kutu içinde iki kutu var. İlkinde YOLOBOX Extreme, kullanım kılavuzu, iki ucu tip C olan şarj kablosu, bir ucu tip C, diğer ucu tip A olan data kablosu, ayarlanabilir kol şu, 2 adet harici anten, sim kart çıkarma iğnesi ve alyan anahtarı bulunuyor. İkinci pakette farklı ülkelerde adaptörü kullanabilmenizi sağlayan uçlar ve tip C portuna sahip 45 wattlık adaptör yer alıyor. 45 watt altı bir adaptörle şarj olmayacağını da yeri gelmişken